Bandaríkjastjórn útilokar ekki að beita hervaldi til að ná Grænlandi, en utanríkisráðherrann segir áformin frekar vera að þrýsta á dönsk stjórnvöld að láta landið eftir. Almenningur hér á Grænlandi uggandi hvað Bandaríkjamenn hyggjast fyrir. Valdhafar þeirra og Danmerkur funda í næstu viku. Bandaríkin tóku yfir rússneskt olíuflutningaskip í lögsögu Íslands í dag 200 kílómetra sunnan á landi. Yfirtakan liður í að þrengja að venúsúelskum stjórnvöldum en skipið var upphaflega á leið þangað. Dæmi að fólk sé vistað án klæða og hafi þurft að gera þarfir sínar í fangaklefum á Hverfisgötu. Aðbúnaður í fangelsinu óviðunandi að mati umboðsmanns Alþingis. Börn í leikskólanum Funaborg í Grafarvogi þurfa að vera heima 1,5 dag í hverri viku vegna manneklu. Foreldrarnir hafa fengið sér fullsadda og krefjast svara frá borginni. Gott kvöld. Bandarískar hersveitir tóku yfir stjórn á olíuflutningaskipinu Marinera undan ströndum Íslands í dag en skipið siglir undir rússneskum fána. Bandaríkin höfðu veitt skipinu eftirför í rúmar 2 vikur en það var upphaflega á leið til Venesúela. Skipið var 200 kílómetra frá landi sem álíka langt og vegalengdin frá Reykjavík til Hvammstanga. Skipið var innan íslenskar efnahagslögsögu en á alþjóðlegu hafsvæði. Landhelgisgæslan hafði reglubundið eftirlit með skipinu innan lögsögu Íslands en aðhafðist ekki að öðru leyti. Bandaríkin tóku svo yfir annað olíuskip, Sofía á Karíbahafi. Bandaríkjaher segir skipin hluta af skuggaflota Rússa sem hafi tekið þátt í ólöglega athæfi. Marinera hafði verið á leið til Venesúela en sneri í norðausturátt þegar bandarísk stjórnvöld reyndu að stöðva för þess í desember. Olíuskipið sigldi í nótt inn í efnahagslögsögu Íslands suðaustan við landið en fór ekki inn fyrir landhelgina. Strandgæsla Bandaríkjanna fylgdi á eftir. Rússar höfðu sent herskip sín þar af 1 kafbát til fylgdar skipinu. Og Bandaríkjaher með liðsinni breska flughersins tók svo skipið yfir eftir hádegi í dag. Skipverjar kunna að verða sóttir til saka í Bandaríkjanum. The Department of Homeland Security, in coordination with the Department of War, did announce that seizure this morning for violations of U.S. sanctions. I've spoken about the enforcement of our sanctions policy at the podium prior to the new year, and this administration is going to fully enforce the sanction policy of the United States. The vessel this morning was seized in the North Atlantic pursuant to a warrant issued by a U.S. federal court after being tracked. And this was a Venezuelan shadow fleet vessel that has transported sanctioned oil. And the United States of America, under this president, is not going to tolerate that. Velkomin Snjóli Árnadóttir, þú ert sérfræðingur í hafrétti. Þetta alvarlegt atvik? Þetta ekki, við þurfum ekki að vera neitt sérstaklega hrædd við þetta held ég, vegna þess að þetta ekki brot á fullveldi Íslands eða fullveldisrétti okkar. Þú veist, það ekki verið að fara inn á valdsvið Íslands. Vegna þess að þetta gerist í efnahagslögsögunni þá erum við þar bara með tiltekin réttindi til að framfylgja ákveðnum reglum og setja reglur umhverfisvernd, fisk, olíu og gas og eitthvað fleira. En við vitum náttúrulega ekki alla staðandi máls, við vitum ekki hvað skipið var sakað en það ekki, við erum ekki með lögsögu til að framfylgja þess ekki neina rafslögsögu eða svoleiðis á þessu svæði. Einmitt. Þannig að þetta hefði hort allt öðruvísi við ef þetta hefði verið innan 12 mílna landhelgi Íslands. Algjörlega, það hefði gert það vegna þess að sko, fullveldi ríkisins nær út fyrir landsteinana og út á þessar 12 sjómílur sem eru landhelgi en síðan miklu stærra belti sem efnahagslögsagan og þar erum við bara ekki með sérstaka eða þessa sömu heimild. Þannig að meginreglan sko, hver framfylgir lögum og reglum, það auðvitað bara forráðasvæðið, það bara ríkið sem á landið og eða landhelgina og hafinu meginreglan að sé fánaríkið og það þá Rússland í þessu tilviki og síðan bara þá einhverjar þröngar heimildir ef þetta út á efnahagslögsögu og úthafi. Mér finnst það bara áhugavert líka að það ekki, þó að þetta sé ekki brot á einhverju sem við hefðum mátt gera, þá þýðir það samt ekki að Bandaríkin hafi mátt þetta heldur. Nei, ég veit. Það ef það grunur sjórán eða þrælahald eða ríkisfangsleysi skipsins, þá gæti það verið. En aftur, sko, við vitum ekki nógu mikið hvort að til dæmis þetta sé
Ég var eitthvað búin að lesa að skipið hefði verið að skipta flagg nýlega, þannig að þá gæti komið til skoðunar hvort það sé hægt að saka ríkisfangsleysi og það gæti gefið heimild Bandaríkjunum, en þetta er svona spekúlasjónir. Já, en það margt kannski eftir þess að komi ljósið þetta, en höfum við einhverjar skyldur í þessari efnahagslögsögu? Ekkert sem ég get segja að geti tengst þessu. Ég meina ef það væri brot á fiskveiðireglum, þá myndum við hafa það, eða umhverfisvernd, þú veist, en ekki þessum. Ég meina maður sér ekki alveg hvaða málaflokkar þeir eru að bera fyrir sig að eigi við þarna. Nei, þetta áttur að koma í ljós. Kæra þakki fyrir komin að Snjólaug. Og bandarísk stjórnvöld slá í og úr aðgerðir við að ná Grænlandi á sitt vald. Talskona Hvíta hússins sagði í gærkvöld að verið væri að skoða mismunandi leiðir til að innlima Grænland og beiting hervalds kæmi til greina. Marco Rubio, utanríkisráðherra Bandaríkjanna, hins vegar sagður hafa fullvissa þingmenn á Bandaríkjaþingi í gær að hótanir Trumps hervald væru herbragð til að auka þrýsting á Dani að gefa Grænland eftir. Ég heldur að hafa í huga að það liggja nú ekki ennþá fyrir neinar áþreifanlegar eða harðar upplýsingar sem benda til þess að ætlunin sé að gera innrás í Grænland. Það hins vegar alveg víst að Bandaríkjaforseti vill að Bandaríkin eignist Grønland. Der er 2 fløje. Den ene er at annektere Grønland, det andet det er at vil overtage eller købe Grønland. Og jeg vil sige, at hverken det ene eller det andet bør ske. Grønland er ikke til salg, og Grønland kommer ikke til at blive til salg. Og Hallgrímur Indriðason komin til Grænlands. Já, Hallgrímur, það líklega fátt annað að tala þarna núna. Já, það má sannarlega segja það og fólk náttúrulega svona óvisst framtíðina og þessi orðræða Trumps, hvaða áhrif hún hefur eða jafnvel þegar farin að hafa eða mun hafa í framtíðinni. Meðal annars þá var viðtal við konu hérna í grænlenska sjónvarpinu sem sagði að ummæli Trumps að það ætti að bíða í 20 daga með að ákveða eitthvað varðandi Grænlanda. Þessi ummæli svona, þau vektu spennu en samt á mjög neikvæðan hátt. Það var líka verið að heyra raddir það að ríkisstjórnin sé ekki að tala nú skýrt til almennings þessi mál og að það beri ekkit á því að hún hafi nein plön svona ef að allt fari á versta veg. Þannig að þetta eru bara nokkrar birtingamyndir það hvað fólki finnst og svona áhyggjurnar sem þær hafa og þetta að, já við getum sagt að þetta að skapa svona óöryggi hjá býsna mörgum. Einmitt, en Grænlendingar getur nú væntanlega áfram treysta á stuðning Evrópuþjóða gegn þessum áformum. Já, og svo sem fleiri til. Það var verið að tilkynna það að utanríkisráðherra Kanada myndi koma í opinbera heimsókn til Grænlands núna í byrjun febrúar, meðal annars til þess að opna sendiskrifstofu, en muna nú eftir því að Trump hefur nokkrum sinnum talað drauma sína það að Kanada verði eitt af ríkjum Bandaríkjanna við kannski lítinn fögnuð þeirra. En Evrópuleiðtogar, þeir eru einarðir í svona stuðningi sínum við Grænland og þá þar af leiðandi andstöðu við það að Bandaríkin yfirtaki Grænland á þann hátt að það þóknist ekki vilja Grænlendinga. Il n'y a pas pour moi de scénario où les États-Unis d'Amérique seraient mis dans une situation de violer la souveraineté danoise. Cela n'existe pas. Og det er jo ikke kun Danmark og Grønland og rigsfællesskabet, som i den her konflikt. Læg mærke til i dag en massiv europæisk opbakning fra alle de store europæiske lande, fra Canada. Der ligger en EU-erklæring helt tilbage fra sidste år med alle 27 medlemslande. Det en alvorlig situation, det her. Men vi kan jo ikke være sikre på, at vi kan ændre på den amerikanske position, og så bliver vi jo nødt til at stå op for vores egen. Utanríkismálanefnd Danmerkur kom saman til fundar í gærkvöld og hefur óskað eftir fundum með stjórnvöldum í Bandaríkjunum. Albert Jónsson, sem við heyrðum aðeins í áðan, segir ljóst að samskipti milli ríkjanna allra séu erfið. Þá auðvitað greinilega uppi vandamál í samskiptunum milli Bandaríkjanna og Grænlands og Danmerkur og vandamál í NATO af þessum sökum. Hvað þið til dæmis framtíðin NATO ef þetta raunveruleikinn? Ef eitt bandalagsríki ræðst á annað, þá ekki hægt að sjá neitt annað fyrir sér en að bandalagið legðist af í núverandi mynd, að minnsta kosti. Já, Hallgrímur, landstjórn Grænlands og danska ríkisstjórnin hafa sent formlega beiðni til að óska eftir fundi með utanríkisráðherra Bandaríkjanna vegna málsins. Eitthvað vitað hvort og þá hvenær þessi fundir fara fram?
Nei, ekki að öðru leyti en því að þetta fer líklega fram í næstu viku. Marco Rubio sagði á blaðamannafundi í dag að þegar hann var spurður mögulegt hernám Bandaríkjanna á Grænlandi að hann vildi ekki tjá sig það, hann væri að fara að hitta dönsk yfirvöld í næstu viku og þetta samtal færi fram þar. Og Vivian Motzfeldt, utanríkisráðherra Grænlands, hún sagði í samtali við dagblaðið Sermitsjak í dag að hún myndi að sjálfsögðu sitja þennan fund enda varðaði þetta þeirra land. Og það má kannski segja að þarna sé komin þau svona beinu samskipti við Bandaríkin sem Jens Frederik Nielsen formaður landstjórnar Grænlands hefur lengi kannski verið að ýta á eftir. En Albert Jónsson, hann í það minnsta telur það afar ólíklegt að Trump stígi það skref að hernema Grænland. Grænland skiptir feikilega miklu máli fyrir þjóðaröryggi Bandaríkjanna. Algjörlega lykilstaður og lykilatriði sem eru ratsjár nyrst í Grænlandi sem eru lykilatriði fyrir loftvarnir og geimvarnir Norður Ameríku. Hins vegar hafa Bandaríkjamenn haft þessar stöðvar í marga áratugi og hafa allt sem þið þurfa á vilja í Grænlandi hvað varðar hernaðarlega hliðarmála. Og svo hefur hann talað forsetinn málma. Grænlandi auðvitað málmum að talið en það ekkert auðvelt að komast í það. Grænland eins og allir vita risastórt land og innviði skortir mjög mikið. Svo ýmsar kenningar uppi hvað forsetanum gangi til og ein kannski sú sem líkleg, ég veit það ekki. Hún svo að hann vilji láta muna eftir sér ég var forsetinn sem bætti við Bandaríkin eins og þegar Andrew Johnson þáverandi forseti keypti Alaska 1867. Og Hallgrímur Indriðason stendur áfram vaktina fyrir okkur á Grænlandi næstu daga en við skulum nú snúa okkur á öðrum fréttum. Fólk sem vistaðir í fangageymslu lögreglunnar á Hverfisgötu hefur þurft að gera þarfir sínar í klefanum því það kemst ekki á salerni. Umboðsmaður Alþingis gerir fjölda athugasemda við aðbúnað og umsjón fangageymslunnar í nýbirtri skýrslu. Umboðsmaður Alþingis gerði fyrirvaralausa athugun á fangageymslu lögreglunnar á Hverfisgötu í Reykjavík í október. 40 blaðsíðna skýrsla með niðurstöðum var birt í dag. Umboðsmaður hafði ýmislegt út á aðbúnað að setja og tilmælum beint til lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu sem ber ábyrgð. Dæmi voru að þeim sem voru vistaðir í fangaklefum á Hverfisgötu hefði ekki verið sinnt eftir að hringdu bjöllu í klefa og að í kjölfarið hefðu þeir gert þarfir sínar inni í klefanum. Þegar það gerðist var þrifum ekki alltaf sinnt án tafar. Þá voru dæmi að fólk sem var metið í sjálfsvíkshættu hefði verið vistað án klæða og í einhverjum tilfellum var dýna fjarlægð. Ítrekað að mikilvægt sé að verða við beiðni fólks að komast strax á salerni og að þrif á þvægi, blóði og saur sé sinnt án tafar. Þá ítrekað að leita þurfi allra leiða til að forðast það að vista fólk klæðalaust. Þá hafði pappísörkum verið komið fyrir á klefahurðum í þeim tilgangi að byrgja sín vistaðar úr klefanum en umboðsmaður segir að ekki skuli gera slíkt nema í algjörum undantekningar tilvikum. Lögreglustjóra einnig gert að gera ýmsar úrbætur í sambandi við eftirlitsstarfsfólks og sjá til þess að framkoma lögreglumanna í garð þeirra sem vistaðir eru í fangageymslu sé í samræmi við lög, mannúð og mannvirðingu. Dæmi voru að viðmót lögreglu geti talist niðurlægjandi fyrir þann vistaða og vísbendingar eru að í einhverjum tilfellum hafi verið gengið of langt í valdbeitingu þótt framkoma lögreglumanna hafi almennt verið fullnægjandi. Þá enn og aftur vikið að heilbrigðisþjónustu þeirra sem vistaðir eru í fangageymslum og tilmæli úr eldri skýrslu þar að lútandi ítrekuð. Meðal annars að fólki sé tryggð nauðsynleg geðheilbrigðisþjónusta. Það geti þó ekki verið einungis á ábyrgð lögreglu. Foreldrar barna í Funaborg í Reykjavík eru orðnir langþreyttir á manneklu í leikskólanum. Vistunartími barnanna hefur verið skertur verulega. Við erum ekki á leikskóla. Við erum á heimili í Grafarvogi og þessi krakkar hérna, þau komast ekki á leikskólan sinn í 1,5 dag í viku vegna þess að það vantar starfsfólk á leikskólan. Ó nei! Þetta er 3. ári í röð sem við erum að standa í þessu púsluspili. Við erum að reyna að halda rútínunni sem þau eru vön á leikskólanum. Þannig að það er alltaf hádegismatur 11:30 og svo svo fer Frosti í lúr. Þannig að það er bara, við erum að reyna að halda öllu gangandi. Hvernig finnst þér að vera svona heima? Gaman. Gaman, já.
Saknar ekki að vera í leikskólanum? Nei. Nei. Og það sko gaman að vinna með mamma og pappa, þá get ég leika það með henni. Finnst þér skrítið að vera ekki í leikskólanum? Nei. Nei. Vorum við þessu. Búið svolítið langan tíma. Fáliðunaráætlun hefur verið í gildi í nokkur misseri á leikskólanum Funaborg. Fyrst hálfur dagur í viku, svo 1 dag í viku og nú á mánudaginn var tilkynnt að skerða yrði þjónustu allra barna á leikskólanum 30% eða 1,5 dag á viku. Við erum hérna með 2 aukabörn í dag. Við foreldrarnir tókum okkur 4 saman og erum að reyna að skipta þessu svolítið á milli því að ef við horfum fram á þetta alveg út maí þá þetta sko rúmlega tæplega 32 frídagar yfir önnina sem í fáliðum og þetta bitnar bara börnunum. Og þetta ekki bara börnunum, en þið veitir mest á börnunum. Hvað ykkur sagt að þetta ástand muni vara lengi? Bara, það eru auglýsingar á loftinu, það búið að reyna að ráða, það bara ekki hægt að segja. Af því að nú tæplega 7% atvinnuleysi í landinu. Ég hefði haldið að það ætti að vera fólk að núti sem getur unnið þessi störf. Við erum bæði í fullu starfi og maður með vinnur að vísu vaktavinnu, þannig að aðra hverja viku getur hann dekkað. Og hinn á móti þarf ég að hagræða. Það eru alveg áreiðanlega einstæðu foreldrarna líka sem eru þá að taka allan skellinn af þessu. Hljóta að fara afleiðingar í vinnunni því að ef þú ert að missa 30% starfskraft, það ekkert margir vinnuveitendur sem sætta sig við það svona. Nú þurfum við aðeins að láta í okkur heyra. Maður að fá leikskólapláss í Reykjavíkurborg og maður að gera ráð fyrir að fá þessa vistun og fólk að ráða sig í vinnu samkvæmt því. Og það rosalega vont að missa 30% á einu bretti. Þau og við erum að upplifa rótleysi og þreytu þessu tengdu sko. Fáliðun ekki lausnin. Eins og þeir sé að grípa í þetta núna eins og þetta sé einhver lausn. Nú þarf bara Reykjavíkurborg að stíga inn og finna einhver lausn á þessu máli. Það vantar bara starfsfólk á leikskóla og eigum við bara ekki að leysa það. Velkomin Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, það kallað eftir lausnum frá ykkur sem ekki þá fáliðun. Hvað stendur til að gera? Já, fáliðun eru fyrst og fremst gerð til þess að tryggja öryggi barna. Ef það eru of fáir starfsmenn þá verður að fækka börnunum líka. Það eru hræðilega aðgerð og bitnar á börnum og fullorðnum og við höfum verið að skoða núna frá því haust hvernig þetta bregðast við. Við vantar 50 starfsmenn til þess að leikskólarnir séu fullmannaðir. Starfsmennir hafa verið að koma með ákveðnar hugmyndir hvernig við getum gert það. Við auglýstum settum svona þverpólitískan hóp af stað og kynntum þær tillögur sem að fjalli mörgum ekki geð. Þannig að nú bara verið að setja saman nýjar tillögur sem verða kynntar vonbráðar og við vonumst þá til þess að þetta verði eftirsóttari vinnustæðir. Og hvað gæti það til dæmis verið? Þú segir að vanti 50 störf. Af hverju gengur svona illa að manna þessar stöður ár eftir ár? Já, leikskólarnir eru opnir 9 tíma á dag og starfsfólki vinnur ekki 9 tíma á dag þannig að það eru kannski þessi styttirstubbar sem hafa verið erfiðari. Það þarf að manna allan tíman og það sem við höfum svolítið verið að horfa á hvort við getum höfðu til foreldra að skrá einungis þann tíma sem þau nota og þá ættum við að geta náð utan þetta og það eitthvað sem við verðum að horfa á og það verður einhvern veginn að auðvelda leikskólastjórunum að skipuleggja sinn dag til þess að þetta bitni ekki svona börnum og fjölskyldum sem auðvitað alltaf tilgangur leikskólans. Það að börnin fái menntun og öruggan stað að vera og foreldrarnir geti sinnt sinni vinnu eða námi eða hvað það sem þau eru að gera. Já. En hvað fáliðun á mörgum leikskólum í borginni? Í dag það í 2 leikskólum. Þarna hefur verið heill dagur og það annar leikskóli líka það sem hefur verið hálfur dagur. En annars fólk að bæta við þessi vinnu sem auðvitað eykur álag og síðan getur haft áhrif á aukin veikindi sem eru annað sem við höfum líka verið að horfa upp á og alvarlegt. Þannig að það skiptir máli að einhvern veginn náum utanum þetta saman foreldrar og leikskólarnir. Já, er þetta misjafnt eftir hverfum í borginni? Nei, þetta ekki endilega misjafnt eftir hverfinu, þetta svolítið misjafnt eftir leikskólum og við höfum líka verið að skoða það, hvort við getum einhvern veginn lært af hvort öðru og settum upp líka svona afleysingahóp sem getur farið á milli og það einmitt verið að skoða það núna, hvort það sé hægt að bregðast við ástandinu akkurat þarna á Funaborg. En nú þetta er ekki nýtt ástand, þetta eitt vinsælasta kosningaloforð í hverjum kosningum að bæta mannavanda á leikskólum. Af hverju gengur þetta svona illa? Ekki hægt að... Sko þetta gengur betur. Og það gott það allavega gleðilegt að segja frá því, þetta gengur betur, okkur vantar færri starfsmenn núna heldur en á saman tíma í fyrra. Ég held að kjarasamningarnir, þar sem að launin hækkuðu verulega, hafi haft hjálpað okkur. En ég held líka að við þurfum bara að tala svolítið leikskólann upp og tala svolítið mikið mikilvægi þessar grunnstofnunar í samfélaginu, mikilvægi þess að hann sé aðgengilegur og sé til og það sé bara
gott að vinna þar og þar kannski svolítið bara líka beinast spjótin á okkur og við höfum verið að reyna að setja fjármagn inn það, að skoða hljóðvist, skoða húsnæðið, skoða starfsaðstæður bæði barna og kennara og þá þannig að foreldrar geti tryggt, að við getum tryggt það að foreldrar geti tryggt í að sá tími sem þau skrá börnin sín, að hann sé til staðar. Við höfum ekki meiri tíma. Takk fyrir komuna Heiða Björg. Takk. Út í heimsjö hið minnsta hafa farist í vetrarhörkum í Evrópu síðustu daga. Truflanir hafa verið á samgöngum og þúsundir verið strand á flugvöllum. Snjókoma og hvassviðri hafa truflað samgöngur víðsvegar Evrópu. Rafmagnslaust hefur verið í Svíþjóð og truflanir á lestarsamgöngum í Gautaborg. Einnig hefur verið röskun á flugsamgöngum víða, einkum í Hollandi og Frakklandi. Originally, I've got to fly today to Düsseldorf, and then they told me it was cancelled. I have to fly to Paris, and then they told me it's cancelled Paris, and I have to fly to Düsseldorf tomorrow. And then they told me I can't take a train, and I've come from the train, and they told me there's no train. I don't know. Arriver sur les pistes de, je suppose, d'Orly ou Charles de Gaulle, enfin, c'est juste pas possible, quoi, au vu de la météo. Et votre avion, vous l'avez changé, vous me disiez? Oui, 2 fois déjà. Vous rentrez à Paris? Oui, je rentre à Paris, ouais, pour des raisons professionnelles et malheureusement, c'est la gymnastique pour trouver un vol qui, au final, on ne sait pas si ce sera maintenu ou pas. Donc c'est le jackpot. 7 manns hafa farist í óveðrinu síðustu daga, 5 í Frakklandi, 1 í Bosníu-Hersegóvínu þar sem hafa verið flóð og 1 í Katalóníu á Spáni. Það var heimilislaus maður. Veðrið hefur einnig gengið yfir önnur ríki, þar á meðal Belgíu, Pólland, Rúmeníu, Serbíu og Króatíu. Starfsmaður Útlendingastofnunar sem deildi nöfnum skjólstæðinga sinna í lokuðum hópi á Instagram hefur verið tilkynntur til lögreglu. Hann vinnur ekki lengur hjá stofnuninni. Þetta kemur fram í tilkynningu. Þar segir að ekkert hafi komið fram sem gefið tilefni til að endurskoða þær ákvarðanir sem starfsmaðurinn hafði aðkomu að. Brotið var tilkynnt sem öryggisbrestur til persónuverndar sem hefur hafið frumkvæðisathugun á öryggi við vinnslu persónuupplýsinga. Haft eftir forstjóra Útlendingastofnunar að brot á trúnaði verði ekki liðin innan stofnunarinnar. Útlendingastofnun vildi ekki veita viðtal vegna málsins. 3 vilja leiða lista Viðreisnar í Reykjavík og öll vilja þau taka til og segja Viðreisn í góðri stöðu. Oddviti Viðreisnar í borginni verið valin í leiðtogaval í 31. janúar og 3 hafa gefið kost á sér. Aðalsteinn Leifsson, aðstofamaður utanríkisráðherra og fyrrverandi ríkissáttasemjari, Róbert Ragnarsson, fyrrverandi bæjarstjóri Grindavík og í Vogum og Björg Magnúsdóttir, handritshöfundur og fyrrverandi aðstofamaður borgarstjóra. En sem komið hafa ekki jafn margir viljað oddvitasæti hjá neinum flokki í borginni. Þetta í 3. skipti sem flokkurinn býður fram í Reykjavík. Í fyrri 2 skiptin leiddi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir listan en hún ætlar að hætta í borgarstjórn. Viðreisn var í meirihluta með Samfylkingu, Framsóknarflokki og Pírötum eftir síðustu sveitarstjórnarkosningar en því samstarfi var slitið í febrúar í fyrra. Viðreisn var líka í meirihluta eftir kosningarnar 2018 með Samfylkingu, Pírötum og VG. Og tiltakt frambjóðendunum hugleikinn. Ég vil fara inn í Ráðhúsið, vera hluti á nýrri kynslóð sem tekur til. Líka taka til í rekstri borgarinnar og ná betri árangri í fjármálunum, þannig að við getum byggt upp þessa þjónustu sem allir íbúar nota. Að taka til í rekstri borgarinnar og skila peningunum út í þjónustuna. Við þurfum að styrkja nærþjónustuna við íbúana, ég að tala leikskólan og grunnskólan og skipulag íbúða sem fólk vill og getur keypt. Daglegt líf fjölskyldna í borginni bara einhver tetrisleikur sem enginn ræður við. Þannig að þessu langar mig að fara að breyta. Ég stend fyrir valfrelsi í þjónustu fyrir borgarbúa. Íbúar getur þá valið hvernig þau keyra til og frá vinnu, sé ekki föst í umferð. Og öll telja þau stöðu Viðreisnar sterka. Já, við munum alveg örugglega geta mynda meirihluta með bæði hvort sem til hægri eða vinstri. Og við erum líka flokkur sem getur unni með öllum. Viðreisnar flokkur sem getur unni bæði til hægri og vinstri. Bergsteinn, hvað ætlar að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að gera eins og þessir frambjóðendur og horfa á björtu hliðarnar, Birta. Ekki veitir af. Nei, það auðvelt að fá tilfinninguna að heimurinn sé á heljarþröm þegar við horfum á fréttatímann þessa dagana. En það þó margt sem þokast til betri vegar og við fengum Hjálmar Gíslason frumkvöðul og Henny Hins, aðstofaframkvæmdastjóra ASÍ, til að koma og tala hvað gengur vel á Íslandi. Svo í framhaldinu þá ætlum við að kynnast tískufrömuðunum Jakobi Karlssyni sem að gera það gott á samfélagsmiðlum undir nafninu Herra Vintage. Við sem ekki því, takk Bergsteinn. Og þá að veðri.
Gefnar hafa verið út gular hríðarviðvaranir á Suðausturlandi og austast á Suðurlandi í kvöld og á morgun. Þar má búast við snjókomu, skafrenningi og versnandi akstursskilyrðum. Á morgun verður norðaustan strekkingur á landinu en allhvasst eða hvasst suðaustan til. Dálítil él við norður- og austurströndina en snjókoma eða slitta suðaustanlands og yfirleitt þurrt á vestanverðu landinu. Frost að 7 stigum en frostlaust yfir daginn suðaustanlands. Allt veðrið að loknum íþróttafréttum. Á síðustu 2 stórmótum í handbolta hefur Ísland fallið úr leik á markatölu eftir stórtap gegn beinum keppinauti í riðlakeppni. Leikmenn og þjálfari vonast til að það vandamál sé úr sögunni á komandi Evrópumóti. Á það bara einhverja töffara og einstaklingsgæði, kannski til að skera okkur úr snörunni. Sérfræðingar stofunar á leikjum Íslands á mótinu eru bjartsýnir á gengi liðsins og láta sig dreyma að spila verðlaun. Ég hef nokkuð háar væntingar. Ég er mjög bjartur. Ég ætla að spá því að liðið komist núna loksins í undanúrslitin. Og Njarðvík vann uppgjör toppliðanna í úrvalsdeild kvenna í körfubolta í gærkvöldi. Íþróttir eftir andartak. Skulum fara yfir það sem helst í þessum fréttatíma. Bandaríkjastjórn útilokar ekki að beita hervaldi til að ná Grænlandi, en utanríkisráðherrann segir áformin frekar vera að þrýsta á dönsk stjórnvöld að láta landið eftir. Bandaríkin tóku yfir rússneskt olíuflutningaskip í lögsögu Íslands í dag 200 kílómetra sunnan af landi. Yfirtakan er liður í að þrengja að venusúelskum stjórnvöldum, en skipið var upphaflega á leið þangað. Dæmi eru að fólk sé vistað án klæða og hafi þurft að gera þarfir sínar í fangaklefum á Hverfisgötu. Aðbúnaður í fangelsinu er óviðunandi að mati umboðsmanns Alþingis. Börn í leikskólanum Funaborg í Grafarvogi þurfa að vera heima 1,5 dag í hverri viku vegna manneklu. Foreldrarnir hafi fengið sér fullsadda og krefjast svara frá borginni. Það var þetta upptalið hjá okkur í beili og komið að íþróttum, veðri og kastljósi. Takk fyrir samfylgdina og öllum okkar miðlum þar sem af er degi. Verið sæl.